Oke teman-teman, ready lagi untuk unit dari FX Maverick ya, cakep banget desainnya, kombinasi warnanya juga cakep banget, didominasi dengan warna hitam. Pastinya untuk unit ini sudah support untuk power plenumnya juga ya, ada setelan power di belakang, yang pastinya bisa kalian atur untuk ini ya tingkat ataupun untuk powernya juga. Untuk tabungnya memakai tabung bocap 500 cc. Nah kita akan tes untuk jedorannya ya, enteng banget nih teman-teman. 1, 2. Nah, tuh jedorannya pun udah bagus banget, pastinya ready untuk di game. Nah, buat kalian yang pengen tahu harganya cuma di 4.250.000 saja. Nah, buat kalian yang mau keep unitnya, tinggal kalian screenshot dan kirim ke WA kita saja.